guys, welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi di channel aku, nama Petualang, berpetualang. Oke guys, karena lagi covid, aku nggak berpetualang. Aku habis masak. Di sini lagi ada saudara aku, tapi aku pengen nunjukin, tapi takutnya dia nggak mau, soalnya dia berkerudung. Jadi aku mau mukbang singkong. Yang mau beli ada di deskripsi ya guys. Nih, tada. Enak guys. Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe, oke? Dan pencet notifikasinya. Ada mah? Nggak ada. Kedudukan ya? Enggak apa-apa. Enak banget, wajib coba. Singkong argotelo. Aku jualan. Empuk, deskripsinya di bawah. Iya, ini juga empuk. Tuh. Tenang guys. Benar-benar enak. Tunggu ya guys. Oke guys. Sorry tadi ada gangguan. Dikira temen aku manggil. Nggak kelihatan. Tunggu ya. Atur kamera. Tada. Ambil aja kak, nggak apa-apa, tangannya kelihatan. Asalkan jangan mukanya aja. Soalnya nggak cocok di YouTube. Nggak lah, Bu. Apa sih kak, nggak usah nutupin juga kali. Biasa gangguan. Tada. Jatuh. Ini tuh lembut. Sorry ada gangguan tangan-tangan gitu. Karena itu kakak-kakakku. Udah asar belum sih? Belum. Udah jam 5. Tunggu ya, bye-bye.